leidsime abi. Aga täna tutvume ühe laste parima sõbraga. Selle, see on üks laste esmaabi sõber ja tema nimi on Soft1. Soft1 on hell ja paitab lapse haiget kohta ja teeb lapsele lapse palju kiiremini terveks. Vaatame, kuidas see käib. See on niisugune side, mida on hästi lihtne avale panna. Näiteks, Oskar lõikas sõrme. Sa võtad niisuguse pisikese riba. Sa paned selle sõrme peale. Ja tõmbad kinni. Nii lihtne see ongi. Siin on. See side ei tee sulle haiget. Sa saad temaga liigutada. Sa saad temaga ujumas käia ka. Ja see side ei tule ära. Ja sa saad palju kiiremini terveks. Mille jaoks see veel? Varba villid tublidele matkajatele. Täpselt samuti ka pisikesed sõrmevigastused.